Majra kwrwi Shanti Ranjan Tripura no arrest khlaimani patimungno twi chasalo Agartala Sabroom thangmani lahar kasawi khadumani phunuklaikha amchaini lukurok. Asolo lahar kasumani koktwma mankha hinkhe no patimung thaio thangwi sogwikha police. এর কাছে দুষ নাই। নিচে কে লাই? ওই যে ভাইগুলো দিয়েছে, তার নামে তো অভিযোগ। প্রথমে তো যারা অভিযোগ দিছে, তারা তো জানে না। Koktwmani bisingtwi saimankha Kolasora Sakbari amchaio tongnai Shanti Ranjan Tripura ni mungwi laithanai salo Ramraibari ni khoroksa sikla online rang transfer khlaimani patimungno twiwi Shanti Ranjan ni mungwi thanao kaisa koksilsamung rwkha. Paithago koksilsamung manmani yagulo Shanti Ranjan no arrest khlaiwi twlangwi thangkha thanao. A patimungno twiwi chasalo Agartala Sabroom thangmani lahar kasawi khadumani phunuklaikha amchaini lukurok. Asolo lahar kasujakmani koktwma mankha hinkhe no patimung thaio thangwi sogwikha police. Patimungno twiwi amchaini lukurokni bisingo nukjakha tongphlamung. শুনছেন না কিছু? না, কোন? ওই শান্তিচরণ তারারে লয়ে গেছে কেমন? তারা টাকা ট্রান্সফার করে দেয়, মানুষের লেনদেন করে, তারা বিনা অপরাধ কইরা পুলিশ বাগিয়া লয়ে গেছে। কবের ঘটনা? কালকে বিকাল 4টার সময়। Bureau Report, Chini Khorang.